Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurlah wa la haula wa la quwwata illa billah. Manfaat. Hayya nabda al-muhadara fi hadzal yawm bi qiraati suratul Fatihah. La natsali al-Fatihah. Bismillah. Syukran katsira wal an hayya nastamir al-muhadara fi au tahtal maudu ilmul fiqh, ilmu fikih. Apa kaitan ilmu fikih dengan ilmu lainnya? Jadi semua ilmu itu ada irisan dengan ilmu lainnya. Tidak hanya ada ilmu yang berdiri sendiri, pasti ada irisan-irisan. Seperti ilmu fikih ada irisannya dengan ilmu tauhid. Ilmu tauhid itu mengarahkan kepada soal kepercayaan, sementara ilmu fikih mengarahkan pada kajian lahiriah mukallaf, al-ahkam, al-amaliyah. Kalau objek tauhid, ilmu tauhid itu soal usul, hal pokok. Kalau objek ilmu fikih soal furu'. Tapi furu' dan usul ini berkaitan. Demikian juga, jadi kalau iman, Islam, ihsan. Tauhid itu imannya. Kalau fikih itu Islamnya, syariahnya. Kalau ihsan ini hubungan ilmu fikih dengan ilmu tasawuf. Ya, fikih ibarat jasad, tasawuf itu ruhnya. Jasad tanpa ruh tidak dapat hidup. Ruh tanpa jasad juga tidak bisa berfungsi apa-apa. Kalau tasawuf ngurusi apa? Ngurusi ikhlas, ya, ngurusi qanaah, perbuatan hati, al-amal al-qalbiyah. Kalau fikih al-amal ad-dhahiriyah, yang kelihatan. Kan? Ini penting, sholat kita sah tapi juga ikhlas, ada tasawufnya, juga khusyuk dan seterusnya. Kemudian yang ketiga, hubungan ilmu fikih dengan usul fikih. Ilmu fikih itu produk dari usul fikih. Fikih itu produk. Makanya dalam satu definisi yang kemarin kita bahas, al-ilmu bil ahkam syar'iyyah allati tariquha huwal istihad. Ilmu tentang hukum-hukum syar'i amali yang menggunakan metode istihad. Kan? Ini ada kaitannya. Hubungan fikih dengan kaidah fikih, al-qawaid al-fiqhiyah. Kaidah fikih diambil dari fikih secara induktif. Kemarin saya katakan ya bahwa fikih diambil punya kesamaan. Menjadi kaidah al-umuru bimaqasidiyah, an-naflu awsa'u minal fardhi, al-yaqinu la yuzalu bisyak, dan seterusnya. Hubungan ilmu fikih dengan falsafah hukum Islam. Ilmu fikih juga punya kaitan karena falsafah hukum Islam berusaha mengungkapkan nilai-nilai hikmah-hikmah, manfaat, dan kegunaan syariat bagi kehidupan manusia. Sehingga implementasinya, kalau orang punya falsafah hukum Islam akan lebih mendalam, akan lebih menjiwai, akan lebih menghayati kalau ada falsafah hukum Islam. Hubungan fikih dengan ilmu tarikh tasrik, ya. Tarikh itu punya 3 dimensi, masa lalu, masa kini, dan kemungkinan masa yang akan datang. Itu berhubungan sekali dengan ilmu fikih. Fikih itu ya yang ada yang menjawab di masa lalu, ada yang menjawab di masa sekarang, dan ada yang menjawab di masa yang akan datang. Makanya kaidah-kaidah dalam fikih bunyinya tahtalifu al-maslahatu fihi bi takhayyuril ahkam, bi takhayyuril asminah wal amkinah wal ahsas wa min huna wujida al-istihad. Kita tahu ada terma istihad, kita tahu ada terma perubahan hukum, terma maslahat. Itu semua berkaitan dengan tarikh tasrik. Apa yang dianggap baik di masa lalu belum tentu baik di masa sekarang. Apa yang dianggap masalah di masa lalu belum tentu masalah di masa sekarang. Dan bisa sebaliknya, apa yang dianggap masalah di masa sekarang belum tentu masalah di masa lalu. Nah, ini perlu diskusi panjang soal itu. Hubungan ilmu fikih dengan tafsir ahkam, ya, karena ayat-ayat dalam Al-Quran itu ada yang berkaitan dengan khusus hukum. Ada 600 ayat yang berkaitan dengan hukum. Di Al-Quran nggak semuanya ayat hukum. Itulah langsung diambil yas'alunaka 'anil maid qul huwa adam fatazilun nisa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yathur, dan seterusnya. Kemudian hadis ahkam, hubungannya dengan ilmu fikih. Banyak
hadis-hadis yang bicara tentang hukum. Ini juga tentu berkaitan dengan ilmu fikih. Oke, syukran katsira ala istimaikum wal afamikum wa hayya nahtatim al muhadarah fi hadzal yaum bi qiraati suratil asri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asri innal insana alhamdulillah amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi. Syukran katsira wal an Allahumma fikir aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.